Manibar Jim Hakim itu. Qul hal min syurakaikum man yahdi ilal haq. Ada jua kah artinya anu barhala ikam nitu nang manunjuki ka jalan kabanaran? Yunus bin Hujaj wa khalqul ihtida. Kada jua kalo jar nih. Qul ayu munnya kada, Allahu yahdi lil haq. Nah, Allah Ta'ala mau memimpin kepada kebenaran. Artinya tajua-jua aja nyawa menyambah nang kada memimpin kebenaran jua tah. Nang ujarku tarajin lamun kawan tah jarku nang kada malajari jua kada usah dikawani. Aku rajin minta kalau pandar tah. Baapa jar urang pondokan nih, bakawan urang nang kada malajari. Ujarku urang nang dikawal itu nang malajari. Mun kada malajari, mana usah dikawani, jarku kada dapat napa-napa. Ham, ditakutan inya nih. Ditakutan. Nang malajari ja nang dikawani jar urang tadi. Nang kada malajari tu kada faedahnya dikawani. Taganya kanak-kanak tadi pang jar nih. Ih, masih haja lagi. Padahal nang malajari itu mamimpin kapada kebenaran, kada sasat sorang. Nah, jadi apa man yahdi ilal haq wa huwa Allah ahaqqu ayyuttaba amman la yahdi kah? Kaya tadi. Artinya, apakah urang nang mambari patunjuk kapada kabanaran nang patut dituruti, ataukah urang nang kada manunjuki kabanaran kah nang diturut? Urang tang manuduhakan barang kita lawan urang nang manuduhakan tapi luput, nang mana kita turut yo? Musti nang kena. Nah, jadi artinya ikam luput tatamba barhala nitu, tapi itu kada manunjuki kapada kabanaran. Kalau Allah Ta'ala memang mamimpin kabanaran itu ai nang diturut sudah. Nyamannya ikam jua dunia akhirat. Nabi disuruh mamenderi. Ahaqqu ayyuttaba istifhamu taqririn wa tawbihin, al-awwal ahaqqu. Nah, al-awwal tadi Allah tadi. Ahaqqu, lebih patut diturut. Fama lakum kaifa tahkumun. Hadzal hukmal fasida min ittiba'i ma la yahiqqu ittiba'uhu. Maka apa hal kamu kada mau mamutus sabagaimana putusan nang bagus? Ya Allah telah. Ya Allah, atawa mintu, mapa apa hal kamu, apa hal kamu? Artinya, kanapa kaadaan kamu ini masih lagi mamingkuti putusan nang rusak? Hah? Iya, hukum nang luputan itu nang diturut. Napa? Yaitu manurutakan nang kada patut diturut, yaitu si Suraka tadi. Wa ma yattabi'u aktsaruhum fi asnam illa dhanna. Sakalinya Tuhan nang menyatakan sudah. Ujar Tuhan, urang-urang nang manyambah barhala itu kada papa karena itikadnya hanya sangka. Nah, jadi zon, ada kita kada boleh zon kalau waham pang, dak pang. Nah, kita mesti makrifat. Ya kan aja nih, makrifat kalau, ya kan? Makrifat kalau kita. Nah, makrifat itu al-jazmu, ya kan? Al-mutabiqu lil haqqi an dalilin. Enggak lah? Ya kan? Enggak lah? Nah, al-jazmu al-mutabiqu lil haqqi an dalil. Enggak lah? Arti jazam itu kada syak, kada zan, kada waham. Ya Allah kah? Adapun urang nang manyambah barhala, itikadnya samunyaan zan. Nah, haitsu qalladu fihi aba'ahum. Inya ni umpat bapingkut lawan nini datu. Inya, ujarnya nini sudah, nini sudah. Nang ngaran laluhur. Ya, ya, nih. Ya kah? Hah? Laluhur nang ngaran bapapasang ancak maancak ngini. Nang ngaran sakalian, nang artinya nang ngaran mangubui si Galuh Dangkak ngini. Sakalian apa lagi? Hah? Sakalian napa ya sana? Makanan segala macam diberi makanan apa ngaran itu? Baatur dahar. Hah? Macam-macam nita. Inna dhanna la yughni minal haqqi syai'a. Lamun hanya sangka, itu kada kawa manulung daripada kabanaran sedikit pun. Ujar kita kada kawa manunjukakan kabanaran. Hanya sangka. Ujar urang bahari gete-gete napa? Hah? Hei, lonjong. Ih, kada mau bulat. Bulatakan aja, jangan tahu aja nih lah. Mun sudah bulat jua pang. Ya kalah, mun sudah bulat jua napa jadi kulai ya lagi. Kulai-kulai buat inna dhanna la yughni minal haqqi syai'a. Artinya kalau sangka-sangka aja, kada kuasa manulungi akan kebenaran sajumpu-jumpu. Intu fimal matlub minhul ilmu. Mun cagar handak mendapati ilmu, kada kawa lurung napa? Lurung itu kada kawa. Ih, kada kata dapat. Lamunnya artinya yakin, nah ini kuasa. Tahaga, tahaga nang ngaran ilmu tah, tahaga. Inna bujuran nah. Inna bujuran nah. Allah, Allah Ta'ala alimun tahu. Tahu. Maha tahu. Bima yaf'alun, dengan apa-apa nang kita gawi. Jadi tah jangan handak dipameranakan gawian sorang. Ya apa? Cukup aja sudah Tuhan apa? Nah, ini kada kena di dalam memeran-meranakan gawian sorang tah. Jangan. Ya apa? Karena Tuhan tu tahu aja sudah. Arti tahu napa yo? Fayujazihim. Artinya nang tukang upah tah siapa? Allah Ta'ala, nang lain. Ya kalah. Ya kalah. PA kah nang itu nang? Kada nang anu aja kan, artinya melewat si anu tah. Perantara si anu. Kalau PA jua kah? PA jua kah? PA-nya aja jadinya. Ya, tapi itu perantara aja. NN itu jua. NN kan jua, ya kalah? NN. Iya, hanya kan tahu aja siapa nih tah, minta tah. Nang bari kada nang pina nang batampe, kada perlu. Sebab itu sudah innallaha alimun bima yaf'alun. Nang fayujazihim alaihi, pang Tuhan itu. Tuhan tahu aja di orang bahari minta. Jadi orang bahari banyak amalnya sir daripada amal jahar. Ada kisah hariannya. Hujan sering labatan. Hamuk kodok bamunian. Bah, kodok ngini jar, bah hujan hanyar bajikir. Bah hujan nih hanyar bajikir. Babak musim panas dah kada bajikir aja kodok salah sangka. Unda wayah musim panas jikir sir. Jadi amun sudah kodok bajikir sirnya, sorong kada balahan pada kuduk. Wa ma kana hadzal Qur'anu an yuftara min dunillah, iftira'an min dunillah ghairihi. Kada patut Quran ini bahwasanya ulahan urang nang lain dari Allah. Artinya ja kita kada masuk di akal lamun Quran ini nang lain pada Tuhan maulahnya. Artinya lain pada kalam Tuhan tah. Walakin unzila, tatapi tu Quran ini diturunakan tasdiqal ladzi baina yadaihi minal kutub. Ini sebagai membenarkan lawan nang sebelumnya dari kitab-kitab. Jadi Quran ini bukan menentang bagi kitab nang dahulu. Kalau pang Quran ini menentang Injil, kada. Menentang Jabur, Taurat, kada. Artinya kada nang bakalahi lawan kitab nang bahari-bahari. Ah, gitu aja jadinya. Jadi munnya menurut Quran, ya menurut nang dahulu jua lah. Nah, isinya Quran kan baiman lawan Nabi, apa, iman lawan Allah. Jadi urang nang bunyinya menurut kitab nang dahulu tapi kada menurut Quran, dustanya. Munnya bujur-bujur menurut kitab bahari, tentu menurut Quran, Quran ini kada bertentangan lawan nang dahulu. Minal kutub wa tafsilal kitab. Malahan pulang Quran ini menjelasakan lawan apa-apa nang tertulis. Artinya nang ini jadi ternyata pada nang dahulu. Nah, tabyina ma katabahullahu min ahkam wa ghairiha. La raiba la syakka fihi min rabbil alamin. Kadada ragu-ragunya nang bahwasanya Quran ini dari Allah. Muta'alliq bi tasdiq au bi unzila. Al-mahdzuf wa quri'a bi raf'i tasdiqu wa tafsiq an lu an bi taqdiri huwa. Am bal yaquluna iftarah ikhtalaqahu Muhammad. Atawa, maksudnya atawa sini bah, tatapi Muhammad teh, mereka nang baucap bahwasanya Quran ini ulahan ikam, ujar Tuhan. Padahal kada, ini Tuhan nang artinya biar aja maksudnya inya nang madahakan nyawa maulah. Tapi unda madahakan, unda nang maulah, jadi nyawa jangan basakit hati, artinya. Nah, misalnya mendere jadi Allah Ta'ala. Qul fa'tu bi suratin mitslih. Nah, lamun anu Muhammad teh inya tamadahakan nyawa baulah Quran kawa, ayu tenderi inya. Mun mintu artinya ikam ai baulah jua, sasurah haja nang sama lawan Quran. Kanapa yo? Karena ikam ini kan lawan aku sama tia manusia, sama tia urang Arab jua, fasih jua. Mun aku nang kawa baulah 30 juz, tentu ikam kawa jua baulah 30 juz. Aku minta kada usah 30, sasurah haja nang paling handap ulahakan. Fil fasahah wal balaghah ala wajhil ittirab. Fa innakum arabiyyuna pang. Karena ikam kan Arab jua pang. Fusaha'u, urang fasih-fasih jua. Mitsli, sama ai lawan aku jua. Tantu lamun aku kawa baulah, ikam kawa jua. Ya pang, sasurah-surahannya kan nah. Sakali lalu baulah ya nang semalam. Nah, inna a'tainaka, kada kalu, kada kalu, saya masuk Jepang tadi. Kada kalu kita, nang bilang baca didangar gin urang tetawaan sudah. Inya nih bunyi ak, ak. Nah, lalu wad'u, lamun ikam artinya rasa kada sanggup maulah sasurah tadi, inggan sakulawargaan aja. Li'ana alaihi man ittata'a min dunillah, akiau ya berhala-berhala tadi. Umpat manulungi artinya, sakalo kawa baulah sasurah aja. Amun kada kawa, samunyaan sudah manulungi, kada kawa jua baulah sasurah, apalagi 30. Nyata aku kada kawa jua. Jadi Nabi ni mamadahakan nang sidin tu kada basifat kuasa. Hah? Izinnya? Hah? Mungkin bi annahu iftira'un falam yaqdiru ala dzalik, kada kuasa. Imbahnya sudah kada kuasa, qala ta'ala, "Bal kadzdzabu bima lam yuhitu bi ilmihi," Al-Qur'an, "wa lam yatadabbaru." Tatapi mereka itu Muhammad yang mendustakan Nabi lawan Quran kada memikirakan. "Walamma lam ya'tihim ta'wiluh," dan tidak datangkan mereka itu takwilnya. Aqibatu ma fihi minal wa'id. Kadzalika takdzib, sebagaimana takdzib ini, sebagaimana itu napa mendustaakan, kadzdzabal ladzina qablihim, artinya rusulahum. Urang nang dahulu mamate mendustakan jua rasulnya, kada ikam aja. Nah, ini hiburannya. Fanzur kaifa kana aqibatul zalimin. Tapi urang nang mendustakan rasul bahari, akibatnya, ay akhir amrihim halak binasa. Fakadzalika nuhliku haula. Jadi Muhammad kena urang nang mendustakan ikam itu aku binasakan jua. Artinya ikam kada usah melayani kaya kita ta. Kada usah melayani. Jadi ciri-cirinya urang nang cagar handak binasa, napa yo? Lawan paguruan kada nurut. Ya Allah tah. Ya Allah tah. Itu cagar napa tah? Ha, cagar ambelas tah. Itu aja ciri-cirinya. Wa minhum, ay ahli Makkah, man yu'minu bihi. Ada jua pang urang penduduk Makkah nang baiman lawan Quran. Bi ilmillah dzalika minhu. Nah, dipadahkan Tuhan. Di antaranya Muhammad ya nang kada percaya Quran tu, tapi ada kena di antaranya nang babulik napa? Nah, dipadahkan Tuhan tu saja deh. Jadi, ya ini nih. Ya, nanti kalau ada di antaranya nang mau bulik, iya nang jadi tetap aja ya nih maajar tu sampai hari kiamat hukumnya wajib. Kalau ada di antaranya kena nang mau maasi. Ya sudah ada di antaranya ada, siapa kada tahu. Jadi terus saja. Mak kita manasihat anak buah tentu kalau tetap. Nah, sebabnya kalau ada jar. Ya lah, kalau mau jar. Kita ni kada tahu urangnya, jakanya tahu urangnya itu aja sudah nang diurus. Habis li ilmillah dzalika minhu. Minhu. Wa minhum man la yu'minu bihi abadan. Ada jua nang manuntung. Ya kalau abadan bahasa kitanya manuntung kah? Manuntung, kada mau percaya. Wa rabbuka a'lamu. Tetapi Muhammad unda nang tahu bil mufsidin. Lawan urang nang babuat jahat itu unda nang tahu. Bahasa kitanya unda tahu aja artinya, awas kena unda ganggu. Nah, tahdidun lahum, ujar kita napa? Garagantam kah? Garagantam kah? Garagatak kah? Garagantam leh. Wa in kadzabuka, lamun Muhammad teh mereka itu masih lagi mendustaakan ikam, faqul lahum, ayu ja sudah pahabisan panderna. Li amali, walakum amalukum. Bahasa kitanya masing-masing maurus rumah tangga. Nah, iya, iya. Ini sudah sampai masanya. Nang li amali walakum amalukum. Unda maurus rumah tangga unda, nyawa maurus rumah tangga nyawa. Nah, ini sudah nah. Jadi ini. Pang sudah jua itu ini sini. Tapi saya lagi. Li amali walakum amalukum. Ai likullin jazau amali. Likullin. Artinya kita masing-masing cagar menerima upahan gawi. Antum bariuna mimma a'malu. Ikam sudah kada mau menggawi nang aku gawi. Wa ana bariun mimma ta'malun. Lamun bapapanjaran haja kita nya, bapanasan muntung banar inya kena. Jadi ai ya kah? Lulu. Ui, ui. Ama jar inya banyak banar nih. Nah, lah. Wah, ada tatapi ayat nang ini man turun diedit ai. Tapi mungkin asalnya nah, artinya lamunnya sudah kada mau macam ini, lalu napa tak ayat ditai. Jadi main doa napa? Doa saya sudah nang nazarun pintikat wa qulubuhum fi waswas sudah main ini. Wa minhum man yastami'una ilaik idza qara'tal Qur'an. Ada jua Muhammad teh di antaranya urang Makkah nih, pabila ikam membaca Quran, uma nang ngaran inya katahu lagi, wah, dangarakan banar. Ada jua, tapi mandangar aja, dangar aja, tapi kada nurut jua. Mintu sakalinya mandangar kada manurut. Nah, ini. Afa anta tusmi'us summa? Ikam Muhammad teh kada kawa pang maobati urang nang sudah tuli. Nang padahal napa tadi Tuhan mamadahkan inya napa? Umpat mandangar. Sambungannya dipadahkan Tuhan napa pulang? Artinya cuma mandangar talinga aja, memakai kada, jadi sama dengan, itu maksudnya. Iya kah? Ha? Mun dilihat talinganya dia pina panjang nih, jar, patut banar pang, jar. Talinganya aja nang panjang. Dah lah. Ukur-ukur pang, lawan gajah, mana dua ganal talinga. Nah, nah, lumba gajah. Syabbahahum bihim fi adamil intifa bima yutla alaihim. Ini jadi, Tuhan maumpamaakan urang nitu sama lawan tuli. Napa pintangan samanya? Kada makai jua. Walau kanu ma'as somam la ya'qilun yatadabbaru. Dan walau kanu la ya'qilun, dan mereka itu basarta pulang aja jenis tuli, hara pulang kada baakal. Ini cucuk nih penyakit ini sudah. Mana tuli, mana gilaan. Wa minhum man yanzuru ilaik. Anu jua jar nih, urangnya di antara Makkah nih pulang, kada dapat melihat ikam cengong kasimpajahan mata. Pulang, kan kalau urang melihat lawan Nabi aja nih, Nabi kaya ini nurut pulang jar nih. Lantaran melihat nih nurut pulang. Kan kita rajin babila-bila lihat taturuti. Misalnya melihat urang berok mini, kalu kita umpat nurut. Kan mata bakasnya melihat. Ada di nim aturannya mun bakas melihat Nabi nih aturannya menuruti Nabi kalo. Ya, tak ada jua. Kenapa? Sebab ini urang ngarannya melihat tapi bu. Ya, kapicak aja teh ala kulli hal. Urang picak melihat gagodoh aja. Bujur kada tak ya, Bu? Nya pabila picak sabalah aja. Mun buta kan dua aja. Jadi itulah perbedaan. Nih, ini urang picak melihat gagodoh. Artinya itu sabalah aja. Nah, minta aja nih. Jadi nang ini buta. Padahal urang melihat aja lawan Nabi, tapi kada nurut. Misalnya ikam nih, misalnya melihat aku, aku nih penjalon banar, tapi ikam kada tapi penjala. Bukan melihat kada nurut ngarannya. Ini, hah? Jadi ngaran wa minhum man yanzuru ilaika, melihat aja lawan ikam ini nah. Tapi afa anta tahdil umya, tapi ikam Muhammad tetap kada kawa maobati urang buta. Kan maka Tuhan memadahkan tadinya melihat nyawa, ini jua madahkan pulang buta. Ya, ini sama lawan urang napa? Gitu. Walau kanu la yubsirun. Ya kah? Mereka itu kada melihat. Syabbahahum bihim fi adamil ihtida, sama sia model urang buta, artinya sia jerujut. Jua jejak nih. Tapi ada nang kada bagagap-gagapan, padahalnya bemata kada, batalinga kada, pas menuju lurung. Bal a'dhamu. Apakah itu? Fa innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulub. Nah, jadi rupanya nang kada bemata, kada batalinga itu kulubnya harat. Ya kah? Hah? Ini mun di sini sudah. Ujar kita tu kan rasa. Jadi ngarannya kuat dirasa sini. Walau mata lawan talinga kada bajalan lagi. Rasanya kuat sini. Rasanya kuat. Kawanya nangguh. Fa innaha la ta'mal absar. Mun mata tu kada pang buta. Pina galak-galak aja jadinya. Walakin ta'mal qulub. Cuma hatinya. Allati fis sudur. Nang di hati. Innallaha la yazlimun nasa syai'a. Sesungguhnya Allah Ta'ala kada membunguli lawan manusia sadikit pun. Nah, ya kah? Hah? Ada kalau rajin urang guru kan, rahatan sidin rahatan panan kaya itu, sudah masuk di situ, masuk dia terus kan. Unda kada bungul nyawa pang jar. Bunyi nahap tadi, sidin rahatan naik. Jadi ini nah, innallah, ini nang la yazlimu syai'an, ini nah, yazlimun nasa syai'a. Kada gitu nyawa pang jar. Innallaha la yazlimun nasa, tatapi walakinnan nasa anfusahum yazlimun. Cuma manusia jua kabanyakannya nang menzalim diri. Kanapa yo? Karena hasil daripada zalim tu inya nang sakit. Nang masuk neraka tu siapa, Tuhan kah inya kah? Nah, jadi siapa nang salah? Inya ngarannya, mun Tuhan kada. Nabi berapa diutus Tuhan, rasul berapa banyak, kitab berapa, guru pang. Ya, masih jua lagi urang nang banyaknya sudah nang memimpin segala kabanaran nih, paling banyakan urangnya. Jaka misalnya tariba haram, ya banyak banar nang memadahkan itu sudah. Masih haja lagi urang nang kada tahu misalnya lawan haram riba itu kada tahu. Wan talalu banar inya nih. Inya jua nang kada memakai. Wa yauma nahsyuruhum, dan pada hari kami mengumpul mereka. Ka'an, ay ka'annahum lam yalbasu fid dunya illal kufra illa sa'atan. Sarasa mereka itu kadada di dunia atau di kubur, kacuali inya rasa samanit saja. Parasanya di dunia lawan di kubur rasanya napa? Satumat. Karana di hari kiamat ini inya dapat siksaan nang padih. Jadi parasanya di akhirat itu rasa lawas banar. Li hauli ma ra'au. Sahari di akhirat lawan urang-urang nang disiksa Tuhan itu ja sama lawan alfa sanatin mimma ta'uddun. Sama lawan 1000 tahun di sini. Padahal sahari ja di sana sama lawan apa? 1000 tahun di sini. Wa jumlatut tasybih halun minad dhamir, yata'arafuna bainahum ya'rifuna, tapi masih aja jadinya lagi bepinanduan. Nang papadaan inya teh bepinanduan aja. Idza bu'itsu, ini si anu pang nih artinya, ini si anu pang nih. Bujah-bujah, oh ini ya pang nih. Siapa kawan-kawannya teh aja. Ujar Fir'aun, ah iya pang ini, artinya siapa Karun? Ja Karun nyawa padat, sadat, sadat salah. Ah, iya teh iya. Ah, nyawa kelis ja, siapa ta? Iblis ta. Iya, nyawa kaun ja. Fir'aun ta. Ada jua kah lis leh, jar Fir'aun, urang nang jahat pada kita badua nih. Jadi Iblis ada banar, oh nih. Urang nang dengki kah? Inya badudukan badua Iblis ini untuk datang Fir'aun. Tantu senasib kita ja. Jadi, lis-lis jar anu, jar Fir'aun. Napa un? Nang batakun masalah. Ulun nyawa nih handak balajar. Fir'aun handak balajar lawan Iblis masalah. Ada jua kah urang nang jahat pada kita badua nih jar. Hah? Jadinya marasa aja kalau nang itu jahat. Jar Iblis ada banar, una. Ya kan? Ah, yaitu urang nang dengki kah? Oh, sakalinya urang dengki nitu jahat pada Iblis, jahat pada Fir'aun. Oleh sebab itu kita haram babanaran dengki. Jadi ada bulih pada dengkian. Napa lagi? Ah, bila apa aja tadi? Tuh, idza bu'itsu. Limbah sudah bakakanalan, tsumma yanqati'u ta'arufu. Lalu kada pinandu lagi. Kanapa jadi pinandu? Li syiddatil ahwal. Karena kalalimpatan haru-haranya. Kada pinandu lagi bujurnya lah. Hah? Urang nang repot nitu dasar kada pinandu ini nih. Kada pinandu. Ada kisah urang nang repot. Repot dulu lah. Nonton bebol batatai mintuha. Mintuha nang membawanya di Honda. Mintuha nih, handak nonton urang babal, sayang lawan minantu dibawa, jadi sahonda. Sampai di lapangan sepak bola, lalu kisahnya mintuha di muka, minantu nih di balakang. Nah, itu saiyaannya banar, parak lawan kipar sudah, anu, beknya sudah mati, lalu si musuh handak masukakan, jadi tabalik minantu nih menyepak, tarasa inya nang main, sakalinya tasepak unda jar mintuha. Oh. Itu nyindir ja kada. Munnya kaasikan tasepak mintuha. Cuma yang kada ta'aruf di sisi awal. Wal jumlah. Inilah urang kaasikan, bah, wal jumlatu halun muqaddaratun. Ikut berarti urang nang kamatian anak, anak nang dikasihinya, kamudian urang nitu lalu datang pamandian, handak mamandi anak sidin, sidin sayang banar anak nitu. Repot sidin, kaluar masuk, kaluar masuk, kaluar masuk ka tanah, naik pulang repot, jadi jar nang pamandian mulai kahadang dulu jar. Napa garang jar nang cucu pian anu carii kai, jadi pina repot nah. Lawas kan babau sampat. Anu, unda cari kacamata unda jar. Padahal kacamata sidin sudah bapasangan haja. Satu riwayat kacamata sidin tu di dahi. Satu riwayat. Lah. Mbah itu jar cucu, mbah itu pang nang pian pasang nitu, nang sautingnya jar. Beuh, jar nang ucup, ini nang sautingnya. Adalah nang sautingnya, bila nukar. Adalah nang sautingnya jar. Ih, adalah nang sautingnya, bila nukar. Jadi cucu kan, malas aja pindah deh, nang sautingnya. Itu satu riwayat. Ada riwayat nang kadua, minta tapakai sudah. Mana jar anu, nang cucu? Napa garang tu? Kacamata unda mana? Mbah nang pian pakai kacamata, mata unda tarang aja jar. Wa hadhihi riwayatun hasan. Kada ada tu hasan, tak ada. Iya. Jadi sudah bapakaian aja, cuma inya ngaran urang repot, jadi seakan-akan kahada ma. Nah, jadi hanya barang tu sudah ada. Coba paham banar. Wa jumlatu halun muqaddarah. Al muta'alliqu dzarfi. Qad khasiral ladzina kadzdzabu bi liqa'illah bil ba'tsi. Rugi banar urang nang mendustaakan akan hari kamudian. Rugi banar jar. Wa makanu muhtadnya mintu ini. Urang tu kan kada percaya lawan hari kamudian. Sedangkan hari kamudian tu hari balasan. Jadi pabila urang kada percaya lawan hari balasan, mana bisa di sininya begawi? Jadi, kan pabila kada begawi di sini, ka sana kena napa nang diambil? Lamun urang nang percaya di sana kena sorang cara maambil balasan, di sini begawi banar dulu. Pak ka sana, untung adanya. Bahkan inya pang jar, balasan di sini-sini jua. Oleh sebab itu kita perlu begawi untuk di sini jua. Nah, jadi bakarja untuk di sini aja. Jaka sumbahyang supaya dapat duit. Jaka maajar supaya dapat duit. Ini handak nang di sini aja. Ah, rugi senyaan pak di sana kena handak maambil pala sudah. Sudah, nang dipuji urang nyawa sudah, padahakan urang pamurah sudah, padahakan urang qari sudah, apa macam-macam ya. Sudah di sini. Itu ngaran seakan-akan urang tu kadzabu jua ngarannya bil ba'tsi, seakan-akan. Oleh sebab itu kita diwajibakan ikhlas. Ya kah? Jangan maunting balasan di dia. Bila qila bil ba'tsi wa ma kanu muhtadin, dan mereka itu samunyaannya sasat. Artinya kada dapat petunjuk. Kamudian, wa imma nuriyannaka ba'dal ladzi na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilaina marji'uhum tsumma wasyina ala ma yaf'alun. Fihi idghamun nun ini syartiyah fi ma'al madda. Apabila kami melihatkan akan engkau sebahagian siksa nang kami janjiakan kepada mereka, azab cahaya kita. Fadzaka, maka itulah. Artinya umpama Muhammad ikam nih, aku lihatakan siksaanku lawan urang nitu wayah ini, kan nya siksaannya kena kali sana. Umpama wayah ini aku bukaakan, fadzaka, nampaknya sudah. Tapi kada tahan lagi kan ya, kada tahan. Aw natawaffayannaka qabla ta'dzibihim, atawa sebelum aku menyiksa ikam, menyiksa mereka Muhammad eh, ikam dulu aku wafatakan. Fa ilaina marji'uhum, maka samunyaannya ya Tuhan lawan aku jua buliknya. Mbah sudah bulik kaya Tuhan, tsummallahu syahidun muttali'un ala ma yaf'alun. Allah Ta'ala tentang apa gawian mereka min taqdimil kufri. Maksudnya menghukum, fa yu'adzibuhum asyaddal adzab. Disiksa Tuhan kena. Walikulli ummatin minal umam rasulun. Dan tiap-tiap daripada umat, baik umat siapa aja, ada seorang rasul nang diutus Tuhan. Nah, ini rahmat Tuhan. Nah, fa idza jaa rasuluhum ilaihim fakadzabu. Nah, ini nih, apabila guru itu sudah ada, lalu menyampaikan begini-begini, mereka kada percaya, nah, itulah tandanya qudiya bainahum bil qisti bil adli. Akan datang siksaan Tuhan nang satimpal kaya urang ini. Fayu'adzabun, nah, mereka nang dapat siksa, tuan gurunya pang, wa yunajjar rasul, diselamatakan rasulnya. Wa man saddaqahu pang, urang nang menurut lawan rasul pun selamat jua. Jadi ujar urang bahari, minyak lawan banyu bapisah haja inya, itu kalau walau di dalam cangkir itu jua, itu kan pisah haja inya. Nang bagus-bagus jua, nang kada-kada jua. Padahal dalam cangkir itu jua. Habis itu, kenapa lagi jar? Anu, wa hum la yuzlamun bita'dzibihim bi ghairi jurmin. Kalau pang Tuhan menyiksa mereka kada salah, kada. Fakadzalika naf'alu bihaula wa yaqulu mata hadzal wa'du bil adzab. Nang penting Muhammad, Muhammad. Nang bunyi siksa, siksa, ajab, ajab. Pabila pang, ayu pang wahini turunakan, haminya mangaras banar. Fakadzalika naf'alu bihaula wa yaqulu mata hadzal wa'du bil adzab. Nang penting Muhammad, Muhammad. Nang bunyi siksa, siksa, ajab, ajab. Pabila pang, ayu pang wahini turunakan, haminya mangaras banar. Handak wahini. Qul la amliku li nafsi dharran wa la naf'an adrikuhu. Artinya, padahakan ini Muhammad ya, unda kadada urusan unda itu. Mudarat kada di tangan unda, manfaat mintu jua. Itu illa masya Allah an yaqdirani, kecuali Tuhan mentakdirakan alihnya kawa. Fa kaifa amliku lakum hululal adzab. Likulli ummatin ajal. Muddatun ma'lumatun ya Rasul. Tiap-tiap umat nang kafir itu, nang apa, nang jahat itu, ada kena masanya kabinasaannya. Cuma kada tahu pabila. Fa idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila sampai masanya kada kawa diundur, kada dimaraakan. Tapi pasti janji Tuhan tu bujur. Nah, qul ara'aitum akhbiruni in atakum adzabu bayatan aw naharan madza ya'tikum minhul mujrimun. Sampaiakan Muhammad kepada mereka, coba habarkan kepada aku, umpama siksa Tuhan datang kepada kamu malam atau siang, apa sesuatu nang kamu minta lagi segerakan? Artinya, adakah orang-orang lagi nang minta segerakan? Ujar kita, taati-ati nyawa. Datangnya musti, cuma kada tahu bisa malam, bisa siang. Fihi maudhi'un apa? Bad'uz zahir maudhi'a mudmar wa jumlatul istifham jawabu in, jawabu syarti wa ka qauli idz ataka, ataituka madza tu'tini wal murad bihi at-tahwil. Ay ma a'zama ma ta'jaluhu. Kemudian wa tsumma idza ma waqa'a amantum bih. Wallahu ta'ala itu kita mudah-mudahan dengan beberapa majelis kitab yang kita dengar, kita baca bersama-sama, mulai di langgar sampai di rumah sini, Allah Ta'ala ampuni segala dosa dan kesalahan kita baik hidup. Demikian jua dosa umat kita, abah kita dan seluruh kulawarga kita, jiran-jiran dan tetangga-tetangga kita terutama, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Jiran ulun di sini barataan mudah-mudahan diampuni Tuhan dosa zahir batin seumur hidup. Dan mudah-mudahan diberi Tuhan rahmat nang luas, selamat dunia akhirat, masih beriman sempurna, segala hajat dikabulkannya. Dan mudah-mudahan Allah mengumpulkan kita dalam surga. Mudah-mudahan Allah mengumpulkan kita dalam surga. Mudah-mudahan Allah mengumpulkan dalam surga. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Salatan tamla'u khaza'inallahi nura wa takunu lana wa lil mu'minina farajan wa farahan wa surura. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Allahumma antal abadiyul qadimul awwal wa ala fadlikal azimi wa karimi judikal amimil muawwal, wa hadha amun jadidun qad aqbal, nas'alukal ismata fihi minasy syaitani wa awliya'ihi, wal auna ala hadhihin nafsil ammarati bis-su'i, wal istighala bima yuqarribuna ilaika zulfa ya dzal jalali wal ikram. Allahumma antal abadiyul qadimul awwal wa ala fadlikal azimi wa karimi judikal amimil muawwal, wa hadha amun jadidun qad aqbal, nas'alukal ismata fihi minasy syaitanir rajim wa awliya'ihi, wal auna ala hadhihin nafsil ammarati bis-su'i, wal istighala bima yuqarribuna ilaika zulfa ya dzal jalali wal ikram. Allahumma antal abadiyul qadimul awwal wa ala fadlikal azimi wa karimi judikal amimil muawwal, wa hadha amun jadidun qad aqbal, nas'alukal ismata fihi minasy syaitani wa awliya'ihi, والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يقربنا إليك زلفى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وسيلتنا العظمى إليك في استجابة ما دعونا وتحقيق ما رجونا وغفر ما جنينا وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم إنه مضى علينا في مدة الحياة عام قللتنا فيه من نعمك ما لا نستطيع أداء الشكر عليه، وحفظتنا فيه من الأسواء والمكاره ما لا نستطيع دفعه، وقد أودعناه من الأعمال ما أنت عليم به، فما وفقتنا فيه من حسنات فتقبل ذلك منا، واكتبه لنا عندك من الأعمال الصالحات، واغفر لنا ما داخلنا فيه من شوائب الرياء والعجب والتصنع وغير ذلك، واجعله وسيلة لنا إلى رضاك عنا وزلفى لديك، وما قارفنا فيه من سيئات وخطيات وأفعال غير مرضية ونيات غير صالحات في جوارحنا وقلوبنا، فنسألك اللهم بحق ذاتك وأسمائك وصفاتك وبحق القرآن العظيم وكتبك المنزلة وبحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وبحق من له وجاهة عندك من جميع خلقك أن تغفر الذنوب كلها وتستر العيوب كلها وتتفضل علينا من واسع جودك العظيم بجميع ما نعمل، وأن تبدل سيئاتنا حسنات، وتبلغنا من رضاك عنا أقصى الأمنيات ونهاية المرادات، ونحن كما تعلمنا نواصينا بيدك وأمرنا في جميع حالاتنا إليك، وما قام معنا من ظن جميل بك أنت تعلمه، واضطرارنا إليك وافتقارنا لك لا يخفى عليك، وهذه أكفنا مبسوطة لديك، وهذه أكفنا مبسوطة لديك، وهذه أكفنا مبسوطة لديك، وقلوبنا متوجهة إليك، فلا تخيبنا يا أمل المؤملين ويا ملاذ اللاذعين. ارحم من ناداك وهو يعتقد أنك ربه وقصدك وأنت حسبه، وقد استقبلنا من بعد عامنا الماضي، وقد استقبلنا من بعد عامنا الماضي عام جديد، ما ندري ماذا سبق في علمك فينا، ورجاؤنا أن تفتح لنا في هذا العام الجديد باب التوبة الصادقة الخالصة التي لا يعقبها نكص، وأن ترزقنا فيه من التوفيق للأعمال الصالحة المقبولة عندك ما يوجب لنا رضاك عنا، وأن تعمر جوارحنا بطاعتك المرضية عندك، وقلوبنا بحبك وحب من تحبه وحب ما تحبه، وتوسع قلوبنا وتؤهلها لمعرفتك الخاصة التي أكرمت بها عبادك العارفين وأولياءك الصالحين، وترزقنا من التقوى التي أكرمت بها عبادك المتقين حقيقتها وثمرتها وأصولها وفروعها، وتنزلنا من الاستقامة أعلى منازلها، ومن اليقين أرفع مراتبه، وتسلك بنا سبيل الاتباع في الأقوال والأفعال والنيات والأعمال لحبيبك أشرف خلقك عليك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وتوفر حظنا من حب هذا الحبيب واتباعه في كل أحوالنا، وتجعلنا يا ربنا من أسعد الناس به وأقرب الناس ومن أعظم الخلق مودة له، وشرفنا برؤية وجهه الشريف صلى الله عليه وآله وسلم وهو راض عنا في المنام واليقظة وفي الدنيا وفي البرزخ وفي الآخرة. وأكرمنا يا ربنا بالبركة التامة الواسعة، وأكرمنا يا ربنا بالبركة التامة الواسعة، وأكرمنا يا ربنا بالبركة التامة الواسعة في أعمالنا وفي نياتنا وفي أرزاقنا وفي حركاتنا وسكناتنا، واجعل الأعوام المستقبلة من أعمارنا دائرة علينا بالثبات على دينك والإقبال على خدمتك، واحفظنا في جميع ذلك من شر الشيطان وعمله، وشر النفس الأمارة بالسوء وعملها، وشر فتنة الدنيا، واحفظنا من الوقوع مع زخارفها وزينتها، ومما اختبرتنا به فيها من مال وعيال. وغير ذلك ومن مطاوعة الهوى المردي، واحفظنا من تغليب جانب الحظوظ العاجلة ومن قرناء السوء ومخالطتهم، ومن قرناء السوء ومخالطتهم، واحفظنا من قرناء السوء ومخالطتهم، واحفظنا من قرناء السوء ومخالطتهم، واجعل أوقات أعمارنا المتجددة مصروفة كلها فيما يرضيك عنا، وما تفضلت به علينا من نعم وفقنا فيه للشكر على ذلك، واجعلنا يا ربنا من المستمسكين بالعروة الوثقى من الصدق معك في جميع توجهاتنا، وعم بهذه الدعوات أولادنا ووالدينا وأصحابنا وإخواننا في الدين. وعم بهذه الدعوات أولادنا ووالدينا وأصحابنا وإخواننا في الدين. وعم بهذه الدعوات أولادنا ووالدينا وأصحابنا وإخواننا في الدين، وهب لنا قوة نقوى بها على طاعتك وأداء حقك على الوجه الذي تحب وترضاه. واجعل لنا حظا وافرا من التشمير في خدمتك ومواصلة الأعمال الموجبة لرضاك. وافتح لنا يا ربنا فتحا مبينا في تدبر القرآن العظيم. وافتح لنا يا ربنا فتحا مبينا في تدبر القرآن العظيم. وافتح لنا يا ربنا فتحا مبينا في تدبر القرآن العظيم والوقوف على أسراره وحسن الأدب عند تلاوة آياته وسماعها، وارزقنا، وارزقنا، وارزقنا يا ربنا حفظ ألفاظه وحفظ حقه وإجابة داعيه والمبادرة إلى امتثال أمره واجتناب نهيه، واجعلنا يا ربنا من أهل الوفاء بحق القرآن، واجعلنا يا ربنا من أهل الوفاء بحق هذا القرآن، واجعلنا يا ربنا من أهل الوفاء بحق هذا القرآن، واجعله لنا عندك شاهدا للصدق في العمل بما دعانا إليه يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة بالقبول. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وعلى صلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك السلامة في الدين والدنيا والآخرة لنا ولجميع المسلمين والمسلمات. اللهم إنا نسألك السلامة في الدين والدنيا والآخرة لنا ولجميع المسلمين والمسلمات. اللهم إنا نسألك السلامة في الدين والدنيا والآخرة لنا ولجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال الله تعالى: أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون. أثم إذا ما وقع حل بكم آمنتم به. Apakah sesudah, apakah أثم, apakah sesudah, إذا ما وقع, apabila turun, حل بكم, bertempat kepada kamu, وقع itu di dalamnya هو, kembali kepada azab. Apakah sesudah turun azab, nang mengenai azab tu lawan ikam, hanyarlah آمنتم, hanyar ikam percayalah, به, dengan Allah. Kembali damirnya kita. Atawa به بالعذاب, indan dulu. والهمزة لإنكار التأخير. Nah, hamzah istifham itu artinya jangan mahadang datangnya siksa hanyar baiman, jangan. Jangan mahadang sudah turun hujan hanyar percaya nang urang menyuruh bawa payung. فلا يقبل lagi kena منكم. Kalau diterima lagi iman tu mun sudah kena siksa. Bujur kalo? Baik sebaluman datang siksa kita handak baiman, jadi kan di dalam keadaan lapang ngarannya. Jangan sampat merasain apa? Sakit. Nah. الآن ويقال لكم. Lalu datang suara. الآن تؤمنون. Wayah inilah hanyar ikam baiman. Nah, kan kita kena celaan. Lamun sudah kena siksa hanyar baiman. Wa qad kuntum bihi tasta'jilun ibtidaan. Maka ikam semalamnya handak minta badadas datang siksa, badatang siksa hanyar baiman lah, luput. Tsumma qila lil ladzina zalamu, kemudian dikata bagi orang yang zalim, dzuqu adzabal khuldi, rasakan olehmu siksaan yang kekal, alladzi takhludun fihi, yang kamu kekal di dalamnya. Hal ma tujzauna illa jazaan bima kuntum taksibun. Tidak ada dibalas dengan siksa kecuali dengan sebab pekerjaan kamu nang sudah dilaksanakan daripada nang jahat. Wa yastanbi'unaka yastaqdirunaka ahaqqun huwa ay ma wa'adtana bihi minal adzab wal ba'si. Mereka itu, ya Muhammad, menuntut akan khabar daripada engkau, menuntut akan penjelasan dari engkau, menuntut akan jawaban dari engkau. Apakah siksaan itu nang dijanjikan oleh engkau, ya Muhammad? Apakah terjadinya hidup nang kedua di padang mahsyar itu nang ikam janjikan kami, benar atau tidak? Ini pertanyaannya. Kalau mereka bertanya demikian, qul, jawab, i, maknanya na'am. Wa rabbi, demi Tuhanku, innahu lahaqqun, sungguhnya janji itu benar. Wa ma antum bimu'jizin bifaitina adzaba, dan kamu kada kawa lagi melepaskan siksaan itu apabila sudah datang. Walau anna likulli nafsin zalamat kafarat ma fil ardi jami'an minal amwal laftadat bih. Kalau sudah dapat siksaan, setiap urang-urang nang zalim, yaitu kafir, umpama mempunyai bumi dan isinya untuk menabus dirinya, sekira dengan jangan sampai kena siksaan di akhirat, niscaya mereka tabus. Tapi sudah di mana? Ya, kalau lagi di dunia basadakahan itu menabus diri dari siksa, kan urang nang basadakah aja minta Allah mamajahakan apa marahnya Tuhan. Tagal kadanya, sudah di situ hanyar. Andai kata jua inya basadakah di sini, lamun inya kada baiman, masih kafir, kada diterima jua, bukan? Laftadat bihi min adzab yaumil qiyamah. Wa asarrun nadamata ala tarkil iman. Mereka itu selalu menyembunyikan akan penyesalannya karena inya asalnya kada baiman. Lamma ra'aul adzab, kalau sudah di akhirat melihat siksa Tuhan. Jadi ini satu, apa ngarannya, isyarat dari Allah Ta'ala kepada orang yang Islam, orang yang beriman, supaya bergembira hati atas nikmat iman dan Islam. Coba orang kafir kada dibari iman dan Islam, lamunnya kena di sana dapat siksa, kasihan inya. Kita nang Islam nang beriman hendaknya bersyukur hati. Kemudian ay akhfaha wa rusuhum anid du'afa alladzina adalluhum makhafata ta'yir. Wa qudiya bainahum bainal khalaiq bil qisti bil adli wa hum la yuzlamun syai'a. Jadi makhluk itu kena diputus Tuhan dengan adil dan mereka tidak dizalim. Ala inna lillahi ma fis samawati wa ma wal ard. Ketahui olehmu bahwasanya langit dan isinya, bumi dan isinya, samunyaannya milik Allah. Nang lain kada bisi. Hah? Jadi kalau orang beriman lawan Allah, taat lawan Allah, rezekinya mudah. Karena memang samunyaan itu Tuhan namanya. Ya kan? Mudah. Ala inna wa'dallah haq. Bahwasanya janji Tuhan, yaitu janji dengan bangkit kedua, atau wal jaza, menerima balasan amal, haqqun sabitun, itu tidak tetap. Walakinna aktsarahum ain nasi la ya'lamun dzalik, tetapi kebanyakan persentase manusia yang hidup ini adalah kada mengimani akan yang demikian. Ujarnya mbah mati tuntung. Mbah mati tuntung, jadi kita handak banyaman-nyaman di sini aja. Jadi inya tuh sakira di sini aja nang nyaman. Tapi kada percaya pang nang kena ada pulang sekali hidup. Ada orang nang percaya lawan kena hidup pulang, banyaman di sini tak? Iya banyaman jua, tapi nang penting lagi di sana napa? Lebih nyaman. Walakinna aktsarahum minan nasi la ya'lamun dzalik. Huwa yuhyi wa yumiit. Allah Ta'ala nang yuhyi, Allah Ta'ala nang yumiit. Nah, hati-hati nang siang tadi kita baca. Jangan malakal maut nang mamati kita, jangan. Lamun kita tah mamandang malakal maut nang mamatii, kafir kita tah. Tapi nang bangaran mumit siapa? Allah Ta'ala. Ini mencabut roh aja nih tuh, nang mamatii Tuhan. Ya kalau lah. Nah, itu hati-hati banar tuh tah. Gila aja nah, hanyar aja sadar ngarannya. Hanyar aja sadar, asalnya siapa tahu bisa tepingkut malakal maut nang mamatii. Asalnya terjadi nang gila aja. Maka wayah itu nang wayah cagat mata, malakal maut datang, seolah pak tapandang. Malakal maut ini pang nang mati ini pas. Kada Allah Ta'ala ngarannya nang mati. Napa jadi ngarannya takaluar rohnya tu? Sasat. Sasat. Yang dibaca siang tadi. Huwa yuhyi wa yumiit. Nang mahidupakan Allah Ta'ala kalo? Ha? Nang mahidupakan apa? Nah, kada kawa jua malaikat disuruh Tuhan, dia maniup. Lalu urang tu hidup di parut. Nah, jar hati-hati jua nitu ta. Iya kah? Ini Allah Ta'ala jua nang muhyi, nang mahidupakan Allah Ta'ala, nang mamatiakan pang Allah Ta'ala. Jangan sampai ta, tagampir-gampir, kena konslet. Wa ilaihi turja'un. Kada ka lain kamu bulik. Kanapa jadi kada ka lain? Itu ngarannya takhfif. Apabila jar majrur tu didahuluakan, anu ta'alluqnya itu badudi, itu tufidut takhfif. Dalam balaghah dah. Ada dalam jarhu maknun dah. Ingat lagi aku napa kan dah. Anu matannya jarhu maknun dah ada napa? Berarti ingat dah. Belajar sama aja pang dah. Ada dalam matan jarhu maknun. Nah. Kaidah ini. Badahulu ilaihi hanya turja'un. Padahal kembalinya ila itu kan ta'alluqnya kepada turja'un tah. Muta'alliqunnya dahulu tah kepada turja'un, badudi dahulu turja'unnya, takhfif. Arti takhfifnya memaknai mintu wa ilaihi turja'un, kada ka lain nyawa bulik. Mintu, jadi mun urang nang ada anu ilmu balaghahnya, salah kaya itu maknanya tah, kada ka lain nyawa bulik. Ujar urang ahli pidato tah, kepadanyalah atau hanya kepadanyalah. Anda bapangituan tu baapa? Oh, fayujazikum bi a'malikum. Di situlah menerima kita bingkisan akan apa? Akan apa? Upahan amal. Menerima situ balasannya. Ya ayyuhan nas, ay ahlu Makkah. Wahai penduduk Makkah, asalnya apa? Qad ja'akum mau'izatun min rabbikum. Kitabun fihi ma lakum wa alaikum. Sungguhnya datang kepada kamu satu nasihat. Nasihat itu langsung dari Tuhan. Apa itu mau'izah? Ialah kitab Quran. Quran itu ma lakum, sesuatu nang manfaat cagar kamu ada. Nang manafaat lawan kita tah, di dalam Quran ada. Manafaatnya tah cagar kita ada dalam Al-Quran. Manafaatnya, ya kan? Barang siapa membaca ayat Al-Quran, Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyul aziz, sehari semalaman sembilan kali bulik, niscaya dimudahkan segala urusan, terutama rezeki batin dan zahir jua rezekinya. Sembilan kali, sembilan sehari semalaman, sembilan aja. Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyul aziz. Nah, sudah. Wa huwal qawiyul aziz. Itu biasanya dalam Al-Quran. Barang siapa tuntung sembahyang Jumat, limbah tuntung sembahyang Jumat, bulik ya ke rumah atau di masjid itu jua kah? Ambil kertas, ambil pulpen, tulis ya. Napa nang ditulis tadi? Anu, wa idz qala Ibrahimu rabbi ij'al hadzal balada amina warzuqni wa baniya an na'budu, wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Sampai kepada yauma yaqumul hisab. Sampai yauma yaqumul hisab tah. Sampainya tah, mulai nang itu ayatnya. Anu ditulis, itu ditulis tadi di pulunnya, dibawa pedagang, insya Allah jadi penglaris. Anunya di Quran, ma lakum, nang cagar manafaat cagar kita ada dalam Quran, cuma kita cagar tahu. Nah, bisa. Bisa. Nulis sorang ya bisa aja kalah. Nang bagusnya bulik ke rumah jua pang kalah. Entah kalau lah, mun di masjid itu berapa tah? Pina napi dibilang disurat nih. Kalau pina kau minta ulahakan. Tapi imbah main Jumat baca tulis, jadi urang tah menyuruh bulik ke rumah kalau dulu tah. Kada nang kalau ke pasar aja itu artinya. Siasat ngarannya tah. Berapa ayat kan itu saya mulai wa idz qala Ibrahim rabbi ij'al hadzal balada amina wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Rabbi innahunna adlalna minan nas wa man tabi'ahunna min bainihim wa innaka ghafurur rahim. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana yuqimus shalah. Anu apa? Waj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas thamarati. Rabbana innaka ta'lamu ma yakhfa 'alallah min syai'in fis sama. Apa, alhamdulillahilladzi wahaba li ala. Liwalidayya, ya lah. Ya lah. Rabbanaghfirli waliwalidayya walil mu'minin yauma yaqumul hisab. Nah, niatnya gasan azimat dagang, jadi dibawa kada baudu, boleh ja, sababnya niat tadi nah handak azimat pang. Tapi sabagusnya baudu jua pang. Ya kalo lah. Nah, minta gasannya aja. Mun kajaman tatinggal pang itu. Han ada ja, khudz minal Qur'an ma syi'ta. Lima syi'ta, ambil di Quran napa nang ikam handak, gasan napa? Gasan napa? Urang misalnya maanu-anu lawan kita, lalu kita nih handak malawan kada kawa, lawan tangan, lawan muntung kada kawa, lawan alat kada kawa. Ada bacaan dalam Quran ayatnya. Kita baca sekian hitungannya, niat kita mudahan urang itu mati, mati inya. Ada ayatnya, mun dipadahakan ini banyak kita. Tapi ada kah dalam Quran? Nah, itu ngarannya napa? Wa alaikum, nang cagar sorang sakit ada jua. Komplit itu habar-habar nang cagar siksaan ada, ya kan, habar-habar nang cagar napa? Pahala surga ada. Jadi kita memilih aja nang mana nang bagus itu ambil, nang jahat tinggal. Di Quran semunyaannya. Nah, wa huwa di kitab tadi atau wa huwa mau'izah tadi Al-Qur'anu kajiannya. Lah? Hah? Kalau orang misalnya keluar darah, misalnya rok keluar darah, atau luka misalnya memunipak, luka keluar darah, sakira tahan darahnya, lalu dibacakan tabbat yada abi lahabin wa tab sampai tuntung, tiupakan di bumbunannya orang nang kena nita, insya Allah darah tu tahan. Nah, darah tu napa? Atau bini-bini kalau misalnya manuntung beranak tu darah banyak banar keluar, lalu napa? Nah, itu dah. Lalu artinya duduk kaya kita di bujur kapalanya, bacakan ai tabbat sampai tuntung, insya Allah darahnya tahan. Nah, itu jangan bagi guru Adul. Kalau guru Adul lain kilar kena. Babinian jua kan nang balajar-lajar nitu. Babinian jua nang manawarnya ta, balajar-lajar. Tabbat kada yang sampai tuntung. Pendeknya khudz minal Qur'an ma syi'ta lima syi'ta. Ya kan? Nah, orang kada mau bakamih, misalnya kada mau bakamih atau bakamih sandat, ambil piring halus. Ambil itu, ambil misalnya dawat. Nah, lawan tagal ditukakan. Tagal tu lawan di dawat. Tulis di piring tadi, nang ditulis inna a'tainakal kautsar sampai tuntung lawan wa idza istasqa Musa liqaumihi fadrib bi 'asakal hajar fanfajarat minhu isnata 'asyrata 'aina. Inggan situ aja, inggan aina. Tapui lawan banyu, suruhnya minum, insya Allah. Khudz minal Qur'an ma syi'ta lima syi'ta. Kita ni kada tahu. Nang tahu-tahuan itu matian kena, tidak sempat maambil kita lalu. Minta katanya, ham, jijanya itu orang bahari. Di Quran semunyaannya bagus makai Quran daripada nang bunyi sangkalang, sangkaling, sampurung, bulu-bulu. Baik maambil nang di Quran aja, jijanya, paham lah? Maambil nang di Quran aja. Maambil nang di Quran aja. Habis deh. Iya. Nah, nyaman. Pahalanya nang nyata dulu. Wa syifaun. Nah, dalam Quran tu ada pulang obat, obatan. Ya kah, iya nih? Ya kah? Obat. Nah, obat-obatan. Obat-obatan ada. Apa nang tadi termasuk obat gua tabbat tadi. Termasuk apa? Nah, termasuk obat si tabbat tadi aja nih. Wa syifaun dawaun lima fis sudur. Jadilah lima fis. Wa syifaun lima fis sudur. Jadi obat bagi penyakit nang di dalam. Obat bagi penyakit nang, penyakit di dalam. Iya nih. Ada ta ayatnya ta nang jadi obat-obat penyakit dalam? Lamun penyakit di dalam itu itikat nang sasat, ada di Quran obatnya sekira jangan sasat lagi. Sebagaimana misalnya Muhammadun Rasulullah. Muhammad itu suruhan Allah. Jadi lamun urang asalnya itikadnya Muhammad itu qadim, artinya Muhammad itu Tuhan dulu tah. Membaca Muhammad Rasulullah, ampihannya itikadkan Muhammad qadim, tentu Muhammad baru. Ham, jadi obat bagi penyakit dada, penyakit itikad nang sasat misalnya aja. Hah? Nah, Al-Fatihah wa syukuk atau keragu-raguannya, misalnya Haji Jania. Itu kalau lah rasa-rasa nih, misalnya Datu Ancak nang memberi rezeki nih. Asalnya nih rasa-rasa, jadi handak berhubungan lawan Datu Ancak. Ada di Quran, innallaha huwar razzaq. Tuhan nang bangaran Razzaq nitu, kita nini kalau marzuk. Nah, ampih tah, ampih nang pina maapaakan ujar si Datu Ancak tadi. Napa permintaannya? Iya ja, kabulakan aja. Misalnya tah, kada, mun sudah tabaca innallaha huwar razzaq, ba inna, bahwa pulang. Iya kah? Itu tuh misalnya haja jadinya. Nah, misal. Nah, atau misalnya berdoa-doa, bahaja minta berdoa napa? Kada kabul doa unda jar. Han bapanyakit jar di batin tuh memadahkan doa kada kabul. Ya kalo, sekali itu baca di Quran, "Ud'uni astajib lakum," ampiang. Ujar kita apabila berdoa musti napa? Kabul. Cuma kabulnya kada tahu apabila. Nah, apa nang diunjukin? Cuma nya musti napa? Habis ya. Jadi kada ada lagi penyakit nang ragu-ragu tu kada ada. Jadilah. Iih, mintu katanya tah. Lalu katanya urang tu pina pambabal banar haja jadinya. Pambabal banar. Tulis Bismillahirrahmanirrahim. Di tangan kita jua tatulis, biar kada lawan pen, lawan petlot, kada lawan tangan mintu ja nah, tulis Bismillahirrahmanirrahim, mintu nah rata tu. Dijilat teh, insya Allah paham. Kan maling alih, Bismillahirrahmanirrahim. Takumpul semunyaan kitab di dalam Bismillah nitu kalo, bikin ja. Nah, dijilat lawan tangan tu. Kadanya lawan tulisan nang lawan pulpen, lawan petlot pang nitu. Mintu aja nah, kisahnya aja. Nah, kisahnya aja nah. Nah, dibagi-bagi ya, Bismillah sedikit, sebaris pertama, Allah yang kedua, nah, Allah yang ketiga. Ini jelas tanggung, insya Allah nah. Nah, dulu dibungulnya saban guring, saban guring daripada bah guru madakan daripada handak paham. Anda kan di Quran sebenarnya. Jar Kai Mugni Marwan, "Khudz minal Qur'ani ma syi'ta lima syi'ta." Itu hadis dah. Komplit semunyaannya. Nah, kenapa lagi jar? Di Quran semunyaannya, maksudnya tunggal digitan ini, kitab ini, ini, kitab ini, ada gunanya. Ubat maubat dari istihar kancing, ya, jani tadi ada. Nah, iya kah? Cuma ingat-ingatakan, semunyaan obat tu kada memberi papasan pada Tuhan jua. Iya kalu pulang? Ya kalu tah, sudah aja dibacakan tu kada mau jua jar, malah pina sakit bakamih lagi. Nah, menyalahkan Quran kenanya. Jangan. Insya Allah lah. Ya, jangan. Wa hudan minad dalal haja jadinya. Wah, Quran itu pulang menuntun urang nang sasat. Urang sasat dituntunnya nyaman kada kita? Hah? Kada usah urang tu menuntun dulu kita ni sasat, kada usah urang ada nang menuntun. Inggan urang tu dulu mengawali kita kan rasa senang ja sedikit sudah jadinya. Sorang sasat sorangan ada kawal, padahal sama dia sasat jua talapang jua sedikit. Ada bakawan pang ada. Nah, itu Quran haja ni. Nah, artinya ikam tu Quran rajin banar, ada nang hafal.